Kissú telibicónottún dawot dedde maincé hoói, Hózorot Isa de asé kúrucót bilkúl nómoré. Yián ki sóiyi? Añára taákid gorí sai, Kurane ki inkar goré kúrucot mazé moijjé hoódde yían? Cúde uggúa ayate hoódde kúrucot mazé moijjé hoódde yíanor baabute. Cúde uggúa ayate hoór yiánor baabute. Suratun Nisa, ayat 157. Ítara fohór gorí hoóiye, kiyal goró, ítara borái gorédde yían, Moriyamor fua Ísare añára mari félaiyí, Allar rosúl, ítara máni Yuhúdi ókkol, mogor ítara íbare nómare, ar kúrucóto nóde, mogor éndila ekkán súrot ítarar muúntu boni giílgoi de. É ayate hoóiye, Yuhúdi ókkol fohór goré ítara íba nómare, mogor íba nómoré bóli nohoór. 6000óttun aró bicí ayator mazé kiyólla? Kiyólla? Uggúa ayate hoóiye. Kiyólla e bicí zuruliya mamala yíanor baabute ekbar hoóilde? Kiyólla uggúa ayate inkar gorédde yíanoré? Zodi yían nóhoi inkar goillé, hás gorí hoitó gilé ar kissú Injil Córif loi miledde loot faiyí. Yuhúdiye Ísare kúrucót di nómare. Aró ítara zitará fohór goré, zendilla añára Injil Córifot loot faiyí, ítara Ísare toblikor zimmattún tíya gorái nófare. Uggúa ayatoré añára loi nofaijjúm. Cúde uggúa ayat loi, é ayator maánire golti forí kúruc nái, ar Hózorot Ísare kúrucót di nómare bóli hoói nofaijjúm. Kiyólla hoóile foóila cúrut Yuhúdi ókkolé kúrucót di maijjé dé noó, ziyán itihác mutafik yián sóiyi. Dusára, Hózorot Ísa de asé kúrucor uore nómoré bóli hoói nofaribóu. Tin lombor, é ayator maánire andacá di gúrai raikkí. Sair lombor, Allah tulí félaiyé. Suratun Moriyam, ayat 33or mazé Hózorot Ísaye hoódde, salam añár uore zedin aññí óiyi, ar añár mootor din, ar zedin néki aññí dubara zinda goríyoré tulá zaiyum. Yíane Hózorot Ísar mootor hotá hoiyé. Hoóñtte, yían hoóñtte óiye dé, aró oinno ayat ókkol asé ziín yián loi bone. Só, Suratul Maida, ayat 117or mazé, aññí Hózorot Ísa de asé etódin fóijjonto ítarar uore gobá accílam, aññí zetódin ítarar fúañti accílam. Kuranor mazé honotót óibo de yían hoóiye. Aññí zetódin ítarar fúañti accílam. One añáre tulí félaiyó hoóde ayator maáni ki? Arobit mazé yían sáf zahér. Tawaffatni. Tawaffatni. Maáni añáre mootor hókum goijjó ar añár moot óiye. Zeéñtte añára manúic ekzon mori gilói añára hoói tuwaffak, ziyánor maáni de asé íba mori giyói. Tafsir lekóiyaye e mamala yián loi bicí matahár. Baade yó yiánoré fáisala gorí faijjé. Hózorot Ísare jonnotot loizaibár age Allar fúañti óibolla moot ówa foribóu. Injil Córifot hoóiye moot de asé kúrucot di óiye dé. Islamot bicí manúicottún buzónot accíl ki hoóile Hózorot Ísar moot óiye dé yían. Mogor éçe cubá asé. Ar kiyas goré buzáile keéngorí buzáiyum? Tuáñra buzíto sailé Kurane hoóiye ki gorá foribóu dé yían, Kuranot hoiyé añáráre ki hoóile, ze kiyóttu cubá táile, mesal sura Yunus ayat 94or mazé Islamor nobiré hoór, zodi one oinno torfóttu cubát táko, iín aññí tuáñr hañsé nazil goijjí, tóile one uitaráttu fusár loi soó, zitará onor agottú kitab ókkol foré. Yíane icára gorédde Injil Córiforé. Ar hoódde e kitafor baabute ibá age, e kitab ibá óilde Injil. Zeçé yíane añáráre hoór, Hózorot Ísa moijjé, hondilla moijjé, kiyólla moijjé, hoóñtte moijjé, mori baade ki óiye? Iínor bicí bicí sábut asé. Kuranor sura 4, ayat 157or zoriya, aññí eggúa musúlman hísafe añár háyat bór fúnidde Hózorot Ísa de asé kúrucot nómore. Mogor aññí taákid gorí itihásore honnán sóiyi, ki sóiyi aññí saiyí. Ebela aññí yián bilkúl buzí faijjí, Isa dase kurucot mazé moijjé dé. Aññí yiánoré ar nomaní, e Kuranor ayator tofsiroré añáttun oinno tofsir tuwa foribó. Añár buzá mutabek cúde e ziníc yiánor sóbut dase Hózorot Isa kurucot mazé moijjé yián loi mil.